tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio tafikanso ndi programu ina ya Kwagwanji. Lelo ndi pa 1 October 2021, brand new month, talowa kota yomaliza ya chaka chimenechi cha 2021. Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisia komanso ndi the young man Chawezi Banda. Ndakulandiratu young man. Ndathokoza Wanda. Chaka chimechi mayamba udanena iweyo kuti chaka chimenechi ndifuna ndikwanilise zakuti zimene anthu amapanga every year. Yes. Kuti chaka chino ndifuna ndipange chakuti talowa kota yomaliza. Yes. October. Kuti cha? October. 1 October. 1 October lero. So the last quarter. Yes. Bwanji mene zasempana na. Zimavuta. In fact, wandikumbutsa adanenapo wina kuti only 8% of people amakwaniritsa ma resolutions awo. Just 8%. Ndiye akwena azipanga beso next year. Ndiye kuti 8 azichitabe koma asasiye. Koma zongopanga kuti sizosakwanisika kapena mtima umafuna koma zimavuta. So it calls for discipline and dedication. Koma so wiki ma controls. Ngati lese unena kuti ndifuna ntasiya chakuti. Wiki njira yoti yo mafuna tasiya jani. Msatero. Pano mpagulu tisapusane kuti tukufuna tasiya jani. Akani zachezovuta. Tidzakambira siku lina. Chabwino program yake ndi ya Kwagwanji imene timakhala tikuona kuti kodi kunjaku Kwagwanji nangano zimene zagwazo kuseriko kuli zotani. Ndiye tufuna tiyambe ndi nkhani ina yomvetsa chisoni imene yachitika dzulo ku parliament, amene anali achiwiri kwa speaker a nyumba ya malamulo Malemu Clement Chiwaya adapita kumeneku, I think ndi mavuto awena amene anali nawo kumeneku mpaka nakafika kuti kuziombera ndi kumwalira. Now chimene tufuna tikambe pa nkhani imene ndiyo kuti zikuoneka kuti anthu akukumana ndi mavuto osiyanasiyana zimene zikumapangisa anthu amene wawa kuti achose moyo wawo. Now funso ndira kuti kodi are we missing something? Tikuphonya pena pake kuti anthu asiti kumaona kapena anthu akanatha kuthandizidwa bwino. Kodi tinamakapanga bwanji kuti mwina zinthuzi zisamafike mene zikufikiramo, chifukwa anthu ambiri alankhulapo kuti kuona mene zikuchitikira anthu ambiri akuchosa miyoyo yawo, ndithu abambo amayi pesika kuti mwina pena nkhani za ndalamazi, nkhani za chikondizi sukhala bwanji Chawezi. Where are we missing it? Nkhani yomvetsa chisoni Wanda imene yachitika dzulo ku parliament. In fact ine nayi ndili busy kana mlemba chani mu newsroom ndi kenako one of the editors amene akuti tatichitireni confirm tikumva nkhani yokuti yachitika yakuti ku parliament iyo akuti indeza chitikadi ndetati ine so ndedi mati koda ukamba chani kenako nafusa ndimene akunena akuti zimene zachitikadi. To answer your question Wanda, in general tisadapite kutsatanetsatane wankhani ndi zinthu zoti zikuchitikadi mdziko muno. In fact period imene amanena a police posachedwa aponera kuti mdziko muno tikayangana suicide rate mene anthu akudziphera ikukwera kwambiri almost every 3 months. Chimene chikuchitika nchani apolisi akumanena kuti kawiri kwakhala mbali ya abambo imakhala nkhani yokhudza mavuto azachuma. In fact mlaliki wina timati Matthew Ashmolo amakonda unena kuti 85% of marital problems do hinge on finances. Kunena kuti mavuto ambiri amene mabanja amakumana nawo ndi ndalama. Ngoti ndalama zikangokhala zikuyenda bwino anthu amalumana kwambiri tendere umasowa mbanja kaulemu kamachoka kuchoka wazimayi. Zimene umakwanitsa kuchita zina zikamuyamba kuti wayamba ulephera kuchita zimavuta. Ndi akakhala mzibambo popeza abambo ndi chibadwidwe chathu sitikonda zolankhula kuzichita expose kuti zikundivuta pena pachi ndeti mangozisunga mtima kumayesesa kuti upeze mayankho. Nde pamene pamavuta mpokuti mayankho aja akamapanda kutani kupezeka. Ndi ambiri amachita resort to taking their own lives. Now anthu ena amayilumikiza nkhani imeneyo kuti ndi nkhani chatimati mental health. Yes. Imene imakhala kuti ndi vuto loti limagunda ubongo wa munthu. Zimene anzathu ena amati depression. Yes. Akapena stress. Kuti munthu ali ndi zinthu zimene zikumukhwinya. Koma mwina palibe wina akamena kuza kuyankhula naye ndi kumvesera. Komanso osati kungomvesera kunthandiza kuti apeze mayankho mavuto amenewo. Ndi munthu amayenda ndi zinthu atanyamula mkati mwakemo. Mapeto ake mwina amazafika end of the line pamene amaona kuti mwina moyo ulibe tanthauzo.
Tingamapange bwanji chifukwa timamva ndithu kuti kwanzathu alipo anthu ena amayika mu category yokuti suicide watch. Yes. Kuti awa mmene zikuyendera moyo wawo atha kuchosa moyo wawo nde ena akamachita chidwi nkumaona amene akupangira because munthu sumazipha mwangozi. Yes. Umapanga plan kuti tsiku la lero ndifuna ndikapange zakuti fana. Yes. I know you are not a eugenist, you munthu wazachipatala. Yes. You're not a psychologist. Yes. But we are saying in general because believe you me tonsefe tadusapo mwina malo points ngatamene moyomu kwambiri sitingamafike mpaka na imvi kundevu ndikuziona zako so kumeneko zayambika sikuti sunafike po low point ina yake lowest of the low moyo muja kumana kuti apapa banyi ningosanzika kodi palibe do ina yake ndingatulukire ndingosanzika ndiye wanda kuti ndiyange funso lako kunena kuti nkhani idi yona kuti munthu kumaganiza zoti uzichose moyo zimachitika aini yache ndimawerenga zina usiku kunena kuti amanena kuti wani mtu kumachita amati suicide attempts kuyesera kuti udziphe kena kumatoka ndi ideas oti uziphe kena kumakhala no completed suicide like what has happened kuna kuti sobano you are tempted and you have executed kaya wamamankhwala kaya wazimanga pakhosi kaya wazichosa moyo ngati mene achitira achiwaya mene zikumvekera subject to ma report a police akachita confirm kuti ndi pomwe modi ndiye zimachitika ndi choncho nena kuti ayi ndithu munthu wazichosa moyo wake penanso zimatautheka kuti munthu tendency yake mmene akuchitira zinthu zake kumaoneka kuti uyu munthu uyu akhoza kupanga china yake chosakhala bwino ku moyo wake koma zinthu zosakhala bwino chofunika nchongonena kuti mwina tinganene kuti mwina chifukwa wanda ngati akufika pomachita Dr. Chiwaya, by the way we call him Dr. Chiwaya. He was a PhD holder. Munthu woti wophunzira bwino school, an empowered person. Zoti he was a man with disabilities. Inepena pakesi mawerenga. I have been ku parliament kuja zaka iwo akhalako 15 years, inemina 10 years. Akamala nkula akamachita chair or ma meeting akakhala mene kuja uchita is presiding over parliament ija ineyo zonena kuti he was a man with disability. Sinimaonapo any disability in him because of the discernment that he had. Munthu ozindikira bwino how his line of thought was akamapanga ma arguments and how he was mena mabweresera bata nintendere parliament muja ineyo literally I was not seeing any disability in him in terms of his mind. Very sad kuti zachitika zimwe zimene zizi kunena kuti an empowered person very important to society olokayangana zituko zimene amachita kwawo kumangochiko nkupapezeka kuti kupapangidwa hit ndi idea yona kuti mpaka nafika pona kuti achotse moyo wawo. What more anthu ambiri mmidzimu wanda oti sali exposed mina so chiyembekezo alibe anthu ambiri mmidzimu zikukhala bwanji it's a serious problem yofunika kuti mina make anthu amene ali akadaulo alowepo aone kuti achita bwanji ma organizations mina kuli magulu ngati anais ile mbuyo muningonenapo ndalembapo proposal on the issue of suicide, one on rape, suicide, issue ya use of drug abuse. I've done my proposals angapo. In fact, anaisi there is a proposal of mine which sits kunais ndaga mbapo za suicide. Anaisi alindi footprint. Alifunzisa amapezeka yes akamakamba za chisankho akamakamba kaya za HIV and AIDS kumene kuja 40 they already have got satellite presence yao kwina kuli konse. They can also take time ka 5 minutes ka 10 minutes akamaita civic education kumauza koso anthu nkhani kuza chani suicide ngati mene kuti iya chonde ngati zafusa tango nongoneza niko ninzanu kodi pamene cooperate because maybe it's easier said than done. Yes. Pamene tikunena kuti aziaphunzisa anthu aziaphunzisa kuti chani because here is this then ndikupase typical example ndili ningongole zokuti zikundifika apa anthu akundopyeza kaya ndilanda chani apanga chani the embarrassment that I'm going to face as an individual maybe with ntchito zathu zimene timagwira then sometimes munthu you reach extent yokuti can I face all that. There are some people kuti decision imene ngapangiwe is going also to affect them. Yes. Looking at my family. Yes. How is going to affect them. But how then do you just talk to that person without addressing their problem? Because my problem is I need to pay out ngongole. Exactly. By talking to me, how are you helping me to pay out the ngongole? These guys are molesting me. These guys are terrorizing me. They are scaring me. They are saying all sorts of things. How do we manage that? Do we have a system that can manage that? Yes. Nkhani iwanda ukoza kuona kuti ikozo tukama nkhani yambiri yokuza za chuma
ndinena chinthu chimodzi mina kumapeto bola saiwale kunena kuti ukaonesetsa nkhani yonseyi tikamba kuti cause even nkhani iyi kwambira momwe yachiwayayi it is a matter to do with financial issues akukamba za benefits awo kaya ma fringe benefits because mukambira za galimoto it is a matter that is hinging on an asset yokhuza be makobiri some sort of who knows mpakuveka mphekesera zina zoti mwina kapena achiwaya anali mina make ndingongole izo limphekesera chabe. Now if we are trying to think kunena kuti kodi mwina kapena he was pushing kuti he gets that particular vehicle agulise akachite sort mina machani ma problems ena ndena amene anachani adali nawo. Now you would see kuti ino imene pezi kuti anthu ambiri akutenga miyo yawo chifukwa cha mavuto azachuma. It is a side effect or an effect of economic hardship. So you would see kuti tita konza kuti anthu athe kumadzipezera paokha. Eti munthu azikhala ndi abana unena chilungamo ndalama kwakhala nayo at least umatha kugona ko katulo umadziwa zoti yes tinene chilungamo anda munthu uli ndi ana 6 rent ifunika ulipire banja ulisamalire ana apite ku school abana ulibe you don't have any means and you have no hope ulibe hope ukhala banja ugona banja. So what I'm saying is first step, let us create an environment imene itachite itabwerese shared prosperity. Unena kuti ngati tikuchita bwino kuntundako kumusikuso anthu ena azichitapo bwino adzipeza at least the basic necessities of life kuti mwina mache mavuto ena adzingokhala kuti mwina yasowa ndrama ina yamasewera chabe koma zofunika za moyo zizipezeka mwina vuto ililili tikoza kuthana nalo. Mene makambapo za ma solutions wakambapo anaisi anthu ena amakhulupiriraso kuti anzathu azipembedzo of course ali ndi roso yokuti akhoza kupanga basi mipingo yosiyana-siyana imene timapitayi kaya ndi kuchisilamu kaya ndi kuchikhristu kaya ndi mapentekoste kuchikhristu ndi kuli kuzambirimbiri. Do we care kuwaona mamembers athu kuti kodi awa akudusa moyo mwa mtundu wanji roho yathu ndi yotani yokuti tabwerese kaya tifuna taonese chikondi cha Mulungu kaya chikondi cha aneneri ache ndiwo athandiza anthu. Is a church a place kapita tingane kuti malo opemphera ndi malo kuti munthu ukuza kupitako ndi ukathandizidwa kumwina maganizo ngati amene. The church has not been spared. Ngati ukumbukira bwino mina miyezi iwiri o mwezi umodzi wathawu timakamba zoti a certain reverend wa Livingstone ya synod na Yesu anazikwesa anazibangirira ku nzuzo nkhani imene mukuidziwa which simply means kuti right in the church issues ya depression ili momwemo ndifake ndaona pompano a Livingstone yakhazikitsa maphunziro apakati pa mabanja adzibusa kuti kodi abusa azikhala bwanji pa banja pawo because mbusa amene adasiya suicide note kukamba apo issue yokhuza banja lake kuti banja langa silimayenda chani silimayenda bwino ndayesera kupanga izi adandisiya sizimayenda bwino. Naona reaction kuti yayi afuna ayambe kuaphunzitsa ndithu abusa awo azidziwa kukhala kwa pabanja. Now the answer is the church is the biggest stakeholder when it comes to matters of this nature. Abana muntu asamafike poti wataya chiyembekezo pamene amipingo tilipo ngati kumene timakapezako chotilimbitsa mtima. In fact there is pali nyimbo ina amaimba amati cholimbitsa mtima ndi chonditsogolera njira ya Mulunguyo ine ndili yani ndili nacho. Abana that's from where we get the encouragement kutipatsa. In fact the Bible says tikozolali kapang'ono Bible limanena kuti kodi do Yesu Kristu sadatilonjeze kuti we live a trials and tribulations free world but what he said was be of good cheer for I have overcome the world. Now what I'm saying is if you preach this particular message with emphasis anthu aja kuchalichi kujamamva kuti chiyembekezo chilipo ngakhale ndi ukumana ndi apa akuti tu weeping may endure through the night but joy comes in the morning. Ansala ndiyo kuti mavuto akhalapo but as long as hope is life is who must show us that joy is coming in mama wachi for usiku ndio umatalika usiku mzimayi akuti akamuza kuti akuyembekezera yes process yokuti gestation period for them to have a baby pena imafika poti bwanji ningoidomoka but when you know kuti chomwe kuzalandiracho the joy that's going to bring exactly makes you to go on. That's what I'm saying. So where chawezi pamene where people give up like we're saying we're not talking about men only of course my numbers are going to Saudi azibambu pakati pa ndamene tatsogola kwambiri osati pakati pa wanda
ndi mmene zilili abambo More men are killing themselves. abambo ambiri ndi amene amazi 80% ya suicide amakhala abambo. So this period, how do we manage it as a country? Tavomereza kuti tili ndi vuto, because kuti tiyambe kuthana, kuti tiyambe kupeza mayankho, we must accept we have a problem. Yes. Ngati munthu sakuvomereza kuti pali vuto, sitingamayangane ma solutions. Have we come to a point where as a country we are saying akuluakulu, we have a problem here? Anthu athu akuzipha. Anthu athu ali ndi mavuto. Tipange bwanji kuti anthu asiye kuzipha? Tukamba za mipingo Even as a church, as a country. Titiyambe kai mwina ntingo yanka 1 minute amipingo. Amipingo wa utenga ufunika masiku ano. Tiziyang'ana, we should move with the time. Vuto limene likuoneka kuti society lili nawo. Amipingo amati they represent the conscience of the society. Utanthauza kuti chimene chikwavuta anthu iwo pa nthawi imeneyo azikhala iwo maso awo azikhala pati panopa. When they look at the statistics and the high profile case of this nature in terms of suicide, aone kuti ili ndi vuto lachani lalikulu. Anthu mizimu akufunika chilimbikitso. Tabweresani uthenga wachiyembekezo. Bible limaita unene kuti guard your heart with all vigilance, for from it flow the rivers of life. Akuti chilichonse chimene chimachitika ndi moyo wa munthu chimayambira muti mkati. The Bible uses the heart and the mind interchangeably. Ma versions ena amana kuti guard your mind with all vigilance, for from it flow the rivers of life. Akuti all the issues of life zimayambira muti mkati. Because olomene ali achiwayacha taona imene ikuti ndi kuti purported suicide note adalembamo akuti with a loaded gun I would have killed and trained. Ndikadatha kupha wina aliyese koma decided kuti I shouldn't hurt anybody. I don't want to leave that legacy. Ndifuna ndipite ndekha. Ndekuti adazichita purpose muti malingaliro. Fake Bible imene kuti ayi chonde tayang'anirani malingaliro anu. Uthenga ngati umenewo zilimo m'Bible. Amipingo abwere asangolalika za uprofeti, prosperity, ayi kwatirana ni mkazi ni mwamuna wakuda ayang'ane conscious ya society. Conscious ya society ayang'ane kuti chimene chikuivuta society pakali pano nchiticho abwerepo athandizire. Fa mpingo aja ali ndi udindo anthu timawamvera. Akalalika uthenga ngati umenewo walimbikitsa anthu kuti yayi musadandauletu. Leo ndabwera molalika. Bible limatonena kuti do not be anxious about anything, but with prayer and supplication, together with thanksgiving, make your requests known to God, and the peace of God which passes all understanding will keep you in Christ Jesus. Amen, my brother. Amen. Musadere nkhawa. Yes, ndizinali zili zonse. Koma ndipemphero. Yes. Ndipembezero. Yes. Komanso chiyamiko. Akuti taperekani zofuna zanu zidziwike kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndipo mtendere wa Mulungu umene umaposa chidziwiso china chilichonse uzasunga mitima yanu mpaka na tsiku la Yesu Kristo. Wakambako kumipingoko. Sopano kuboma as government. Yes. Have we paid attention to this? My numbers don't lie. Yes. My numbers are manama. Yes. We have numbers that are speaking volumes to us. Is somebody somewhere looking at these numbers and say, oh my gosh, what has to be done now to stop this? Yes. Do you think as a country, as government, we've paid enough attention to my problems? I mean, one in a guy, kuti taunike ambiriwa. Tiaona kuti ndizachuma. Kuti tikuchikunza bwanji chuma cha dziko lathu. Nkhani ndimeneyo kunena kuti choyamba tizindikire kuti ngati tikamba za chuma and olata tafufuze bwinobwino. Even ma reports amene nawo ku police kuti afufuze ma suicide cases amene anthu azipha adzaona kuti akuti aja azipha ifota na ngongole. Nde mudowa mudedza ma issues awo ndi ndochuluka. Dedza dowa kasungu pang'ono kumzimba pang'ono. Madera ngati awawo zaona kuti ma cases ozipha ambiri amakonda kuchitika. Ukafufuza anthu amakhala kudandaula nkhani ya zachuma. Now what I'm saying is vuto ili la zachumali, vuto lodziphali likubwera chifukwa cha vuto lina lake ngati chotsatira. Ndeti tiyesetse tizikonze zimenezozo ngati nkutheka anthu ati athandize. Chachiwiri ndinakambapo za bungwe la NICE. Komanso kuli ma organizations ena ndi ena amene amayenda m'midzimu. Amipingo kuphatikizapo. Chonde uthenga uwo walimbikitsa anthu kuti yayi mavuto angakhalepo tsiku lina adzatha, tsiku lina zidzayenda. Chimenetu chimavuta wanda choti munthu afike pona kuti akudzipha amakhala kuti alibe chiyembekezo. There is no hope. Amaona kuti sakona solution ina iliyonse. Sakona solution iliyonse. Zatuluka mubwanji. If you're able to show them that. Exactly. People have as we'll put it simply, give people a reason, or a human being has to have a reason to live.
The moment that reason is taken off, away, amazipha munthu. Mfake achiwaya mumkalata yawalemba kuti my life has come to the end of the tether. But sentence inakaile machocho. Akuti my life has come to the end of the tether. Sama unaso kuti angapitire. Akuti I don't see any reason to live. Ngati mukuona ngati kwa amene simungamvetsetse, this is my explanation. That's what he said. Moyo wanga wafika kumapeto. Sindikuona so chifukwa cho nditani ndikhalire moyo. That's exactly what I'm saying. If a human being doesn't have a reason to live, they don't see a reason, any more reason to live, they end their life. Koma nzosa bwino, nzosa londola. Mavuto akakhalapo tiyendese kwa anongoneza, tianongoneza anzathu, tione ngati zili zotheka. Komanso mwina tinene kwa amene mwina ngati ma creditors eti, ngati ine wanda ndi iwo lingongole yanga. Ngati ukundipempha ndipaseko nthawi. Komanso we can understand someone economic situation yomwe mutali yani. Tikhaleko ndika umuntu when we are pushing for what is ours. Ngati ine wanda uli ndi ndrama yanga ndikumvetsetsa awanda ntchito nachosa pakali pano munthu sakugwira chani sakugwira ntchito. We want to hit both sides. Tisangoyang'ana mbali iyi ngati ine ndizozoloke wanda sali pa ntchito ndizomveka munthu kuti sali pa ntchito angokhala meba chapa andipatsa chani anthu amene kuti you can't give what you don't have. Ulibe weyo undipatsa chani komana anthu ndibwera konko if you don't do that ndizakulanda chakuti ndikuyalusa heja ndi masiku anakuti pafika create mabungu amalembana apo peji amalembana akuti bwalo loita ndisira cha mzanthu anamwika keke pamene akuti bwalo loita ndisira ngongole tieni kuti mzanthu anamwika keke nayiona nkani mene mpaka namuza kuti achimwene 15000 namuza kuti achimwene ngati izi zinkotheka munthu sort it out izi zinzachibwana musaononge dzina fa cha nkhani yopusa ngati ti limene hopefully I think adaibanga sort. So yes, sorted it out. What I am saying wonder is ifeso amene enaje alinafeka athu tientizi apanga approach anzathu machani machikondi maumuntu tisapase pressure kwambiri kuti afike anthu pona aone kuti nanga ndenditane ningotanipo padziko pano ningochokapo ndithawepo sizolondola. It also has to do with many fedi kwapangira approach ngati mukumuona anzanu literally munthu uyu alibe pogwira mvere ni chisoni ngati kuli kotheka maiko amapasana debt relief amata kukhululukirana chani ngongole ngati kuli kotheka akhululukireni anzanu ngati kuli kotheka anthu ena kuti adakhululukirapo ngongole akazapezeka kuti zawo zidayendera amata kukumbukira ndi ukabweza kuti amwe munandikhululukira pano zanga zayenda. You understand what I'm saying? I want to clear my debt. Ndicholinga cha munthu ina aliyense to be debt free. Ndikuzabweranso kuzatani kuzakuthokoza kuti bwana munandithandiza nthawi ija sinali bwino eni anthu apo sitimadziwa bwana akuti let's be nice kwa wina aliyense on our way up because you need them on your way down. Zimachitika bwana ine kukupanani lero inu kuzachita bwino ine zandivuta mena kupanira ni muja mpaka mnandiranda poto mnandiranda sache inu mungazandikumbukire siku lina sizateka. So we are trying to say kuti tieni ngani tipange hit mbali zonse ife ameti ngongole ngati kuli kotheka amene ayi ngongole zathu tenta panga titibwenze koma ngati amene atikongola aja sakutha kuti bwezera tiamvetsetse ngati sakupanga dala tiamvetse business sikuyenda ngati sakuyenda ngati ntchito awachotsa tiyenti amvetsetse anthu aja tsiku lina mwina zizatheka. Now message yomaliza pa nkhani imeneyi kwa munthu amene ali mu situation imeneyi oti akuganiza kuti afuna atauchosa moyo wake, what is it that we can tell that person kutenga mwina akuonera Kwagwanji padakali pamwe yes tingafune kumuza zotani munthu ameneyi cha ineyo ndinena kuti moyo wanu sunatentengo tanenaso moyo wawo kunena kuti ndifuna kuchosa moyo panopa mungoganiza kuti moyo wanu sunatentengo it still has value. Moyo wanu udakalidi value. What I want to say wonder is capital ya ikulu ndifaka mati moyo ndi mpamba abwana padakhala vuto lotani every problem is solvable. Mwanenapo za Bible imanati there is hope for a tree. Exactly. Kuti ngakhale utadulidwa mtengo umene uchawo koma ngati walumikizana bendi doti uphukiraso. Exactly. So ngati uli ni moyo yes ndizotheka kuti ukhoza kuphukiraso. Abwana vuto lililonse lili ndi ansala. As long as we are alive tidzapeza yankho kumavuto amene tili nawo. Potsirizira wanda ndofana nene ponena ku chinthu chimodzi kunena kuti dakamba ponkhani yokhudza mavuto achuma komanso mavuto ena ndena amene amatipeza udzaona kuti ndakambapo zona kuti Dr. Chiwaya was a PhD holder. Yes. He was Dr. Chiwaya. Munthu wabwino ku parliament, even galimoto imene anabwerera ku parliament. Galimoto yamphamvu kwambiri and the fact that he had a revolver si munthu wamajani wamasewera. Now chimene ndifuna kunena chiona kuti
iwo ngatafika pamene pachapa ndiye kuti padali kavuto kena kache. Now nkhani tikupanga cast the net wide ku dziko lonse nena kuti tiye ndidziwe ichi kunena kuti no matter how responsibly we live in our lives, hard times or bad luck, a crippling illness or a layoff may strike any one of us. So ine maganizo anga wanda nimena kuti so part of our tradition should express itself in a conviction that says every human being deserves some measure of security. Healthcare when you get sick, unemployment insurance if you lose your job, and a dignified retirement after a lifetime of hard work. Chimenitanda zoyena kuti ndimamva sikuna nimacheza ndi Tom Sangala, one of our editors wa online papers. Amanduza chawezi ndikusewera mpira ku Wanderers kudali abambo ena ake timati andandani pano pali kurumpi. Abambo amenewo akhala Wanderers kuli Bob Mpinganjira kuli ndani all the generations of players Wanderers amenewo kwatani kwadziwa akuti abambo amenewo adali mbali mozi ya technical panel kwa panopa se mena kutani akuvutikira, and no one knows about the contribution this gentleman has made to the club. Ine panopa ndifuna ndiyese upanga initiative ndipange mobilize anzanga tiyambe kwatani wathandiza. That is why I have said kuti olotita kala responsibly chotani sikulina kandi an unfortunate thing kandi ntenda kandi poor planning kandi kuluza ntchito zikoza ukuta nini kupezani mazona isimeza kali hapa. He was a man second deputy speaker of the National Assembly. Mamona amene anabwerera tsiku langa limatani limafika lona kuti rainy day shall come. Ndipo mafunika be kuti kodi how do we plan for that particular day? Sidi kunena kuti achiwaya adali choncho adali mutoti bwino judge. We not here to judge kumweruza munthu ina aliyense. Koma tikunena kuti dziko lonse tikamakhala tizikadiza kuti tsiku ngati limene lero kaya ndife mabwana ndipakamba ndibauzo lo ndiuzo dai ninzache winaona kuti adali bwana driving a Toyota Hilux kwa pano pali pati akuvala ulo zotani zongambika. In fact she was saying kuti munthu ameneyo at some point in time was contemplating suicide. Ndi adanena kuti maganizo oti ndizipya kumandibwerera ndiyeno ndikumachoka pamene ndikakhandeka ndimanyamuka ndimakakhala pagulu kuti mwina maganizo achatani azindichokera. So this is exactly what I am saying. Kunena kuti chonde let us make provision for the rainy day. Siku limene the hair is still fresh, let us make provision for the rainy day. Izizi zisamachitike. Chabwino tachoka choncho nkhani yathu yoyamba imene timakambirana kuti kodi tingatani ngati dziko pamene zikuoneka kuti anthu ambiri akuchosa miyoyo yawo munjira zosiyana-siyana, koma tikaziunikira nkhani zonsezo zomapezeka kuti mwina pali ndalama kapena chikondi. As a country we have a responsibility ni ma citizen athu. I hope ma stakeholders amene tachula osiyana-siyana we can come together ndikupeza solution kapena kupeza njira yoti ziyayankhulira anthu. Kuchoka pamenepo chawezi tikupita ku nkhani inaso imene ikuzunguza padakali pano pa ikutsenda kwambiri nkhani imeneyi. Anzathu onyamula makatundu osiyana-siyana matraki agwirizana kuti anyanyale ntchito chifukwa chokuti zimene anagwirizana ndi boma limazalowapo boma nthawi yambiri anthu amafunsa kuti boma likupezeka bwanji mu equation imeneyi. Traki ndi yachawezi koma tikuyifunsa boma kuti anyway that's story for another day. Nkhani tikambirana pano ndokuti kunyanyala kumeneku kumene kunyanyala iwoku kwapangisa kuti mafuta asapezeke malo mene anthu amapeza. Kulankhula kwa amene amayang'anira za mafuta akuti mafuta alipo koma anthu amene amafuna mafuta akuti mafuta kulibe. Kwa kumene timakapeza ife mafuta sitikwapeza. So kumene aliko ngosa kwa ifeyo is not important. Because there might be where I can't access them. So why are you telling me that it's available when I can't access them? Yes. What is happening, Jawez, and what must we do now? Suffice to say, asirikali alowererapo. Poyamba amati azingwaberegeza azendesa ndiyene akamagali moto wa. Iwo azibwera pambuyo kwa bano achigwira okha. Now my driver jamana kuti magali zimezi zitakuteka eti mutiperekeza mukati siya pale pajata sisa mafuta. Akationa anzathu atibwerera manyumba mwathumu azikatiphika madeni mwathumu ndabo apa savute tichaira timayendesa matata ife titani tichaira tokha zimene padakali pano malo ndiyena ngati blanda muno tikudziwa nditi kulilongwe lisi atuluka. Chikuchitika ndi chani zikwena zizikhala choncho chawe sitikumvesesana pati ma presidents akwenda bwanji boma ndikupezeka bwanji mu equation chipwirikiti cha mafuso. How do we deal with this issue? Tichokera kusokolo tizibwerera mbuyo. Chabwera. Zosangalatsa kuti kucha kwa lero zikuoneka kuti at least malo ena ndiye namba kulandira mafuta. There is a little bit of ease. Kunena kuti mitima yanthu yakhala kuchani yakhala pansi. Nzanga wina wakulilongwe amandira latira usiku osewo.
amaonera the control ndi macheza ndi Ndi mbawo, yes. timakamba nkhani yomwe kodi iwe ukukamba zichani pamenepo mafuta kulibe kuno ndi kuti hayi kuti nanga mafuta unimayendesa ndi ndelero mamawa wala we need to mizira message akuti no the filling stations are restocked nenda taziko kwambiri yenda ni bwino fa yeye anapita ku Sun Festival ndaula kuti tienda bani yes. ndata muyende bwino kaguleni mafuta muzitani muzipita fakiti unena kuti zakhala bwino kuti boma linachodwa cha nzeru kuti MTF should step in lithandize kuti my essential services ayambe kutani kuyenda chifukwa imene yeso ndi mandate yawo imodzi imene ali nayo mu I think mu MTF Act imene imakadi Defense Act kadi MTF Act imathandizira kuti aziita zinthu ngati zimenezozo now nkhani ndio kuti ma drivers amenewa professional truck drivers ambiri amene mapanga deal mu trade amati cross border amapita kunja kubwera kuno they bring in strategic imports fuel, fertilizer and medicines ndizina nzina zoti amanyamula koma zikulu zofunikira nzimenezi. In this case what is in the picture is the issue of petroleum products paraffin nkati diesel petrol zimene ndi tu anthu akudzikamba kambiri kunena kuti kodi chidavuta nchani iwo amanena kuti ife tifuna tidzipasidwa 140,000 malai kwacha boma lidawa basa oyendesa zopita kunja boma lidana kuti lidapereka tukale directive inu ma transporters olemba ma drivers wa ntchito muapatse anthuwa ndalama yosachepera 140,000. That was a done deal adanena koma chimene chidavuta ndi compliance on the part of the employers of these gentlemen nchifake wokufusa kuti kodi bomalo likumalowera pati now pamenepo nkhani ija ikamafika pamenepo ikumazalowera pena these drivers sakwadandaula mabwana awo kuti sakwadandala 140 adandaula ndipo madiboma sili kuwapasa business mabwana awo ndicho linga yota akapasa business mabwana awo apase 140 that's how the story is so it gets complicated to say I work 4 times yes ndiye ine kunoko ku times kunoko where there is nowhere pamene pakuoneka boma yes nde ndikudandaula ndi malipiro anga kunoko kuti sakwena nde ndikuwumiriza boma kuti auze at times akweze malipiro azapasa ma adverts aziwa akuti alowa nawo mustalakamo kunena kuti simukutipasa business ndi chifukwa akazako ananena zulu akuti ifeyo we are suspecting sabotage kunena kuti tikuona ngati wina wache an underhand some under dealings or some rogue elements have infiltrated the industrial action afuna achite destabilize antwena sakuona kuti boma lindophweka ndoti ukhoza ngoligwedeza chonchi ubati ukaligwedeza chonchi mango akumagwa kenaka kweje anthu ndi akuyesa madzi bwana ndazinena kale ine zulo this is weak government kunena kuti kodi boma lisimukuliona kuti anthu aliwonerera kunena kuti akangokhosomola akangofwentera the government catches the code kunena kuti basi chifukwa tuone choyamba makosa nawa 140 adawapatsa adavomera yasala ndi enforcement kuti amene wa ma private employers azapatsa nkhani yachiwiri idali ya waiver ya covid test charge $50 30,000 malai kwa yes boma la chotsa yes akuti muziyezedwa mwachani mwaulere ma facilities athu nkhani yachitatu adjustment ya license yes awachitira nkhani yachifolo passport akuti ya 48 page yumazaza sanga timayenda ndiye mutichipisire because turnover yathu is very fast kuchoka pa 120,000 boma labweresa pacha pa 60,000 kodi bomali likukupatsani inde kumano mwayamba kulionerera kapena ino abomano you are giving in too much therefore anthu ayamba kuona kuti ndinophweka sisi pene munena kuti chisanzo chabwino mukangogwedeza chonchi mango mbwe kenaka umachita kutengana ndi brother wako tiye iwe ugwire mbali yako gwede mango ose pasi ino aboma takhani ko serious anthu aziziwaso kuti you have a country to run usati wina kangotere these people are pushing it exactly kenaka amana kuti munthu you ask for a leg kenaka you ask for the whole body nanga sindikatena kuti give me your leg ukundipasa what would stop me from asking for the whole thing you see tizikumana bati mwina heavy handed we are not saying kuti boma likhalira nkhaza no that's not what we are saying but we are saying kuti how do we get to a win-win situation whereby anthu ena akasazitengere pa mgongo asaone ngati kuti iwo ono whatever they are going to say pokuti ati boma lindiro kumva therefore we hold it at ransom very true wanda ine ndikuona ngati kuti choyambirira chimene tingachite chiona kuti boma likhale proactive lisamadikire situation chimene chachitika chiona kuti nthawi ndikupasa chitsanzo kodi chitsanzo chimenecho choyenera ndenani bwana ndikupasa chitsanzo chimenecho kawiri crisis brings solution
waona kuti chifukwa kuti madriver awa adachita ngati apanga create crisis. So because the government had pressed a panic button, apezeka kuti solution ichayatani yapezeka, and it has given in kwa ma demands ambiri amene wachamatani amafuna. So bomano, the best you can do is pali zinthu zina zake lizikonzeratu, lisamadikire kuti pakhale a certain crisis which has been created. Chifukwa uzaona kuti pakha kuti pachitika crisis, you always pay dearly. You pay dearly because it's like you are desperate. So you give in too much because you are desperate. When you are desperate, people take advantage. People take advantage. That's exactly what I'm saying. So Boma, the best you can do is lipange plan. Okay, fine. You can come up with a hypothesis, or you can sit down to say, what are the possible problems that can arise if this doesn't happen? Then quickly you come up with a response plan. Okay, tingapange chonch. The best you can do is to be proactive. And you set stringent measures. No matter what. Crisis. Yes. But when you sit back and become reactionary and wait for a crisis to arise, you give in dearly and you pay through the nose. That's what exactly is happening. Paying through the nose. You pay through the nose. This is now where you are having now MDF officers. You see? Coming in to help to solve a problem. Extra cost. Chifukwa chokuti ndivuto lokuti tikanatha ulipanga manage bwino. Kulibe crisis. Zikanatha kuteka. Chabwino mothamangisana ndi nthawi sitikupita so ku break. No, ati ngomaliza. Yadithira kale. Musheka muli nkhani nake opasa chidwi. Yes. Wa police winner in the line of duty adapezeka kuti adachita ngozi. Kali moto inamuvinga ukupha. Mai amene Mai Ruhanga adachoka msana. Yes. Kupita kuzipatala ati malingana ndi zochedwa chanjana adapezeka kuti mai ali paralyzed. Wakhala muzipatala, wapita mafizio, padakali pana kukhala pa wheelchair. Koma sakulandira thandizo. Pano ziko lakila muyiwala. Yet anali officer wa boma. Yes. Sukhala bwanji chawezi. Komanso tikamakamba nkhani imene mwachidule. Is this just a urgent, an isolated issue? Kapena we hear these things, we see these things malosi anasiyana. Timapanga bwanji pamene munthu afuna thandizo lathu tukhanga tumuyiwala. Ukaiona sesa nkhani imene iyi ithaso kulumikizana ndi nkhani yoyambirira ija timakamba ija. Yes. Ya suicide. Yes. Where people feel they are neglected. Yes. When they need the assistance, they gave their service. Very true one. Mwamsanga because kuti context ndiyo kuti Mai Ruhanga amenewa, a police officer, was traveling in Mugalimoto ya boma on duty. Ndeda bezika kuti driver imama wayendesayo wako office kwao ankachita overtake. So Mangos, I think an overtake went wrong. The car had to throw them out of the vehicle. Adavulala sana, and she took a knock on her spinal cord. This that it affect the upper body. She only turns the head and the hands. Paralyzed, confined to a wheelchair. She can't do any economic activity. Komalindi anthu tatani ayanganire akuti amalandira besalale komanso kuti apite kuchipatala amadikira pamene mabwana aganiza kuti atumize chani galimoto ikawatenge akapange cheki kuti kuchipatala. Nkhani idapita ku industrial relations court kumeneko adagamula for compensation adagamula kuti awapasa about 30 million malai kwacha or 31 million malai kwacha. Atone cheno nkhani yakuitani akuiunika koma zikuti 11 months now almost chaka tikulowa chaka pa treasury akhala kukankha kuti memake makobira amene atani aperekedwe komano mayi wakuti sakupatsidwa ndi iwo akupempha kuti yayi ine ndimagwira ntchito boma la Malawi ndipo ndavula ndili pachani pa ntchito ndithandizeni musanditaye ndili ndi anthu oti ndimayang'anira ndi ndi makolo ndimayang'anira ndi mwana oti apite ku school komanso mmene ndililimu ine cholinga changa ndimafuna nditabwereranso mmene ndalili chani bwinobwino ndalamayo mutati mwandipasa ndipita ndikapeze chithandizo pandekha maiko kwina ngatanga ndithandize ndizabwerere ndizagwiranso ntchito mmene matani ndimagwirira. That's the plea she's making to the government. So if you go emphasis, it is our role to lobby and the athandize ameneona kuti yayi nzoteka athandizeni maiwa komanso ngati kuli cases ena of this particular nature tazipangani sort munthu akavulala pa ntchito, it is just an obligation of government or any other private employer to do the needful kuti anthu aja mwabwenzerese in the state they were. Kodi munthu oti adali choncho nde pano pali confined to wheelchair simapezeka ntchito zotakhuza umagwira ali pa wheelchair because somehow anthu akavulala amakhanga kuti basi they are useless.
Wanda said it should depend on the remaining physical abilities. Exactly. Ngati manja akugwira ntchito, the head is okay. Isunga malembe zina zake ku office ku. Olo ku office ko ku police konko akoza kwauza okay maiwa okay she can use her hands. Yes. The head is okay, the brain is okay. Akaleba desk. Achose panseu ngarale panseu ngarale general duties achite tailor make ntchito yawo azigwira ntchito me she will still be a resource to the police service. It's like timazaona china chake chikachitika kuti basi mwina munthu yuno ali wa half kaya ali wa chani. Where do we miss it kuti we can't mene kunena kwagwisa ntchito zimene zingathandizezo kuti munthu azifirabe kuti I'm still part of the journey the company imene inakavulala ndikupanga. Yes. No ndizoteka wanda unena kuti nanena mo chingerezi unena kuti tiyang'ane ngati kuli kuvulala kwa thupi tiyang'ane kuti kodi thupiro chomwe chinasala chomwe chingathe kugwira ku ntchito ndi chani ngati mayi awawa manja akuti amagwira ntchito bwino she is okay akulankhula bwino amaganiza bwino tikoza kuachitira tailor make ena amati personal to order kaya position imene kudalibe but you can make it personal to order iwo amayi kuti ayi mena alilimu komanso looking at the circumstances she's gone through and that have led to her being in that particular physical state. Tena mayo ataganizire some affirmative action zipanga niko niziti muzichita izi ngati contribution yanu ku society komanso ku police service kwina kuso mukupanga ko any ka living moyo wanu uzidani udzipetelera. Young man ndathokoza kuti tinali limodzi. Ndayamika kwambiri Wanda. Looking forward to Sunday pamene tibwereso ndi hot current. Moto uya akaso munauya asatu last Sunday. Moto ulipo wambiri masiku ano tifuna kuti ena acha adalemba kuti hot current yabwerera chikale kodi inazizira pakati. muzatuza ndimo chabwino ziko kuchokera kwa ine ndevu zamwaye Wandera Msisia ndikuti ipitirani kuonera ma program otsatira pompano pa Times Television TTV kumvera ma program otsatira pa wireless yathu ya Times Radio. Mwakoma nonse, goodbye.